Sama. Gabe pinggan pangalusi, na marisi sada ringgit sitio soara. Jala pangidoan hita raja nami, Tuhanta Debata, anggiat di ulaonta sadari on, sada hami raja ni pamoruonmuna sagala raja, mangalusi sungkun-sungkun ni raja i. Dung hamu angka raja nami di sada mata ni ari, dung hamu pinggan panuturi, gabe pinggan pangalusi. Songon i ma raja nami, mauliate ma di raja i. Jadi na sahat mangalusi amangboru, gabe raja nami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di Tuhanta. Iring-iring Tuhanta do hita boi sahat tu roha. Nangkin i amangboru, maboi do, maboi do hami sipanganon, mangidop panganon nami. Sai lampu, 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 lampu nami. Sombu do sipanganon sitio di hami, amangboru, sai lampu do, sai lampu ma sai lampu. Terus, pangan ma sai lampu. Mauliate sipanganon ma sai lampu, pangan sai lampu. Mauliate, mauliate ma tapasahat Tuhanta Jahowa di bagasan, alani holong ni rohana boi hita marhipason, boi hita sipatas tagalung marsada-sada, pajumpa hita di bagasan on, di bagasan parhipason na sian Tuhanta. Sude i alani holong dohot di bagasan. Di na marlas ni roha hita raja nami. Bereng hami do las ni roha, hami raja nami. Na ro hami tu tonga-tonga ni bagas nami di tingki on. Nunga hupasahat hami ma tu raja i di jolo nami raja nami. Hundul hita di kursi na denggan ganti ni anak. Ganti ni pinggan raja nami. Songon i pe angka pinggan ni parhundul ni raja i, las ma roha ni raja i. Raja nami, raja bolon, na ro raja i tu tonga-tonga ni bagas nami, raja i. Sai margoar ma boru. Na uli, raja nami. Jadi songon i ma, mauliate ma. Asa boi dohonon nami tu hamu na marhahamaranggi, tarpudun ma tu jolo nami, amangboru. Taon amangboru ma, jadi songon bilang-bilang ni balga ni Simaniare Simanjorung na sipasahaton ni hami. Songon i ma. Mauliate, mauliate ma raja nami. Andorang so hutariashon hami raja nami, sadia bilang-bilang ni sipasahaton nami, na tung di gogo nami. Baen raja i ma jo partingkian di hami, asa hupagiot hami jo panoto sian hulahula nami saluhutna, dohot panggogoion sian boru nami. Alai anggo panandaion, amangboru, sian panggogo, tangkas do songon i, amangboru. Oh, songon i raja i. Di hamu raja pamoruon nami Sagala Raja, nunga satahi hami horong hulahula dohot imamuna laho pasahathon songon pangidoan, pangidoan di na naeng marhasinangan hamu raja pamoruon nami dohot hulahulamuna Raja Siahaan Simatang. Tangkas do tutu ditangihon hami songon sian horong hulahula dohot tulang saluhutna nami. Tung i ma uli jala ulena songon ogung parsialusalusan, ogung panggora dohot ogung panongga. Tung i ma dengganna di na marsisisean nangkin. Jadi, hombar tusi, ala naung satahi hamuna marhula parboru, dohonon nami ma songon nidok ni natuatua. Balintang ma inna pagabe tumundalhon sitadoan. Ari nunga gabe ala nunga tinggal parsiparoroan. Boti ma. Jadi, Jadi, songon i ma di hamuna hulahula nami, raja i, Raja Silabusa Simatama. Raja nami, nunga dipaihut hamu di na mangido panuturion hami sian hulahula nami dohot panggogoion sian boru nami, raja nami. Dos dos ni roha na sian hami na marhahamaranggi. Ia sinamot ni boru ni raja i na naeng sipasahaton nami, godangna 35 juta rupiah ma raja nami, na sinetak ni pamarentanta. Tamba ni raja nami, pasahaton nami do tu sude ni ampang opat dohot panandaion. Songon i ma raja nami, partingkian on pasahat hami ma tu raja i. 35 juta rupiah uang Indonesia, amangboru ate. Lalu di raja nami. Anggo dolar i, amangboru ate. Anggo dolar i raja nami, di tanda buat raja nami. Mauliate ma di amangboru nami Raja Sagala. Balga do sinamot i, alai anggo balga pangidoan nami, holong ni anak ni i do tu boru nami, holong ni anak Raja Sagala. Pos roha ni raja i, sarupa do raja nami, holong ni rohanta i ma, ni anakhonta i dohot tu boru. Las do roha nami, mambege balga ni sinamot i, alai anggo balga sian i do, holong ni boru, holong ni anak i do tu boru nami ate. Raja Sidabutar Simatama. Nangkaning nunga tung tangkas huboan hami pangkataionmuna dohot raja ni pamoruonmu, raja i Raja Sagala. Molo panuturion sian hami tu hulahula tulangmuna, dohonon ma songon na dua-dua, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, ari nunga tung gabe ala tangkas do hamu bereng hami marsihaholongan. Songon i ma panuturion na boi. Mauliate. Di hamu amang, Raja Amang. Dison ma sahat tu hita panganan. Songon ma hita sahat tu panganan. Jadi, Dari sana, udah ada. Jadi songon i ma di hamu haha pamoruon nami Raja Tambunan. Haha doli dison do hami Raja Silaban. Bagasan las ni roha nami. Las ni roha nami. Na sobutan ni roha nami. Anak ni boru ni huria i. Manjalo pasu-pasu pasu-pasu. Beremuna. Borunta i. Di siaran i, haha doli. Hujalo hami do sinamot sian pamoruonta Raja Silaban. Sebahagian sian sinamot hujalo. Antong pasahaton nami ma tu hamu i. Ai mandok natuatua. Sian dia pe bere i mangalap boru, tong do i boru ni Tuhan. Di siaran i, haha parhundul. Huboan hami do dohot juhut tanggotanggo na bolon. Asa tu anggiat tanggo patuduhonta dohot tu Tuhan. Huboan ma dohot pasupasu ni Amanta na martua Debata di hita sendiri. Suang songon i dohot Tuhan na tonggo. Asa tong i ma antong. Sude dapot ni borunta i dohot Tuhanta i pasupasu ni Amanta na martua Debata. Dibahen i, pasahaton nami ma sian sebahagian sinamot na hujalo hami. Di marangkup tu haha. Rap ma hita mangulahon sude angka ulaon na masa di borunta i, Tuhanta i. Molo dung hamu pe di jolo hami ma di pudi, molo hami di jolo, molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Haha doli, las roha nami di siaran i. Pasahaton nami ma tintin marangkup tu hamuna, didok natuatua, bulung na martangkup tu bulung simarlasuna. Pasahaton nami ma antong tintin marangkup tu hamu haha pamoruon nami. Amanta Debata ma na manambai pasupasu. Pasahat nami ma antong. Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hamu anggi ni parhundul nami. Mulai sian sadari on tutu tangkas ma songon naung nihatahonmuna nangkin. Sinamot tung ina ma gandana. Jala dihatahon hamu do, dipasahat hamu tu hami, tung ina ma godangna. Di las ni rohamu, las ni rohanami. Jadi tangkas ma tutu, hami ma pangido, hamu ma pangido. Molo marulaon pamoruonta sagala on, tangkas ma, molo hami jolo, hamu ma di pudi. Molo hamu jolo, hami ma di pudi. Alai adong do na mandok na boi sadari on, hamu ma raja ni imbaru. Jadi ro partusi, nunga dijalo hami dohot inganan. Sinamot na gok songon titi parangko. Suang songon i tanggo-tanggo na gok dohot pangkatasan. Sai dia ma tutu Tuhanta na mangaramoti hita na marhula marboru. Di ulaon sadari on nang tu ulaon na mangihut. Asa dapot ma songon nidok ni ompunta sijolojolo tubu. Hot pe jabu i, hot margulak-gulak. Sian dia pe bere nami na mangalap boru, hot pe i boru ni bere nami. Jadi boru nami tangkas do tong i, nang pe boru ni hamu anggi parhundul nami, Raja Sidabutar Siopat Ama. Jala dipangido hamu nangkin, hombar tu bulung na martampuk, bulung ni siparnasoan. Dijalo hami ma tutu tintin marangkup, dohot hami ma dohot hata pasupasuna. Sai anggiat ma borunta i dohot bere nami helanta i tumibu di andorna. Anggiat ma tutu marurat tu toru, martubu tu ginjang, martangka tu siamun, martangka na tu siampirang. Asa anggiat jumpa songon nidok ni natuatua. Molo pangidoanta, asa anggiat tumibu di andorna hela dohot borunta i. Sai tumibu ma mamompompa. Didok ruma ijuk inna di jolo ni ruma gorga. Sai tubu ma di nasida angka na bisuk jala boru na malo marroha. Sahat ma songon sahat tu bordiari, nunga dijalo hami be saluhutna tintin marangkup on, sai sahat ma hita tu parhorasan, sahat tu panggabean. Botima. Di siala ni i laengku, martua ma ho, pasahaton nami ma marsamot na uli, marsamot na denggan ma ho di tongatongamuna dohot pinomparmu, lae dohot botoku. Asa mangkilap sian jonok na jonok, mangkilap sian na dao ma ho. Hasangapon, hahipason, hamubaon di hamu ibotona dohot lae. Asa antong adong ma togu di lombu. Sahat ma pasahaton nami. Sahat ma tu sarimatua, sahat ma na parroha, sahat ma na marnini, sahat ma na marnini. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Pasahaton nami ma ulos pansamotan i laengku, iboto. Sahat ma tu parhorasan, sahat tu panggabean, sai tongtong. Musik. Musik. Pangidoanku na saminggu on, Mian do asa pe dipartiurtuhon dohot Tuhanta. Dipartiurtuhon dohot Tuhanta do. Mauliate do pasahaton tu Tuhanta. Jadi, ndang tardok au dia. Ai marjanji do sebelum mamakmu menghembuskan napas terakhir. Ia, didok do tu au, ingkon ramotanku, ingkon sada sama, ingkon sude do di ulaonmu. Marjanji do au pas ma hira, ya, beberapa detik dia untuk menghembuskan napas terakhir. Jadi, dison pe, Inang, terlaksana sude ulaonta on, na denggan boi, denggan taulahon, na dapot muse rongkap ni tondim, asa i gabe mohop do sirongkap ni tondim. Jadi, mardame-dame ma hamu tongtong. Sai songon tangiang ni amanta pandita i, didok, ingkon kasih do na tubu di hamu. Tanpa kasih itu semua nanti akan sia-sia. Jadi pangidoanku tu hamu na dua, hami pe son, nga gabe hulala, nga huboto hamu jadina mamboto parrohaon ni borungkon. Jadi, nga leleng hamu tong na mardongan-dongan. Jadi, molo au, terbatas do tardok na tingki singkop, ade manang boi na sering hami pajumpang. Jadi dungkon ni, nga nggodang imana di Jakarta on, jala nggodang itanda hela niba. Jadi, on pe pangidoanku tu hela niba, tu boru niba. Sesuai dohot firman Tuhan itu mengatakan harus kasih. Tanpa kasih itu nanti tidak ada yang bisa kekal. Oleh karena itu, ya, tetap ma hita mengandalkan kasih dari Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kita. Kita ikutilah amanat agung daripada Tuhan Yesus mengatakan bahwa kasih mengasihilah kamu. Nah, jadi, songon hata ni kata surga dokkon, bahen ni peson, kasihilah istrimu. Sian borungku pe, na tong patuhlah kepada suami. Jadi, antara patuh ini bukan masalah patuh, jadi kan sesuai dohot laksanahonon, sesuai firman Tuhan. Bacalah firman Tuhan itu setiap saat. Itulah jalan hidupmu. Tanpa kasih Tuhan, kita tidak bisa berbuat apa-apa. Semua apa yang kalian mau kerjakan dan rencanakan sebelumnya, sampaikan dulu kepada Tuhan, agar Tuhan untuk memberkatinya. Satu lagi permintaan saya, paling utama, jangan ada dusta di antara kalian berdua. Kalau ada dusta, bagaimanapun kalian nikah, tidak bisa tetap. Makanya jangan ada dusta. Apapun, sekecil apapun, nggak usah ada dusta. Salinglah terbuka antara satu yang lain. Tapi dari semua itu adalah takut akan Tuhan. Itu yang penting. Takut akan Tuhan. Apapun yang kalian kerjakan, apapun kalian rencanakan, semua itu berdasarkan harus takut kepada Tuhan. Karena Tuhan kita itulah Tuhan yang baik, Tuhan yang paling baik. Jadi harus yakin kita bahwa Tuhan pasti akan menolong kita. Ini ma jawab son. Tema. Ulos. Ulos hela. Musik. Ni on hela, huliat do hamu mandar. Ndang holan mandar sandiri on. Ganjang do lapatanna. Ndang boi pangkeonmuna terserah. Ingkon na khusus do on, ingkon on ma pangkeonmuna marlopas. Jala saat dipake hamu on, manang tu parnyucian, manang tu parnyucian. Holan pangkeonmuna di paradaton. Paradaton barat lah. On ma, jadi lapatanna on, sigotgot ma hamu surung ni hulahulamuna. Asa boi denggan parmotomuna dipasupasu angka hulahula i. Marhitehite hulahula i do sahat pasupasu i tu hamu saluhutna sian hita. I ma, dipasahat ma tu hamu mandar on. Sian na las ma di hamu. Sai ganjang umurmuna. Tampulan ni Sibagat dingin na di bentang pardingdingan. Horas gabe ma hamu saluhut uluan ni Raja Sagala dohot boruna, sai tongtong ma hamu marsipairing-iringan. Sahat solu sahat tu Tigaras, pasahaton nami ma amangboru ulos na ganjang on, ulos na hapal on. Sahat ma hamu tu parhorasan, sahat tu panggabean. Sai tongtong ma dipasupasu Tuhan. Musik. Mauliate ma raja nami, i ma singkop pasahaton nami saluhutna. Di naung disingkopi raja i marhite-hite ulos ni ngolu sadari. Di hita saluhutna na so dapotan ulos sitorop rambu, tangkas do dipasahat ula-ulanta dison ulos ni ngolu sadari. Pos rohanta di na mulak annon, dibagi hami pe sada-sada tu angka na so dapotan ulos serpa. Mauliate. Jadi mauliate ma raja nami, na martamba-tamba las ni roha nami, ala naung dipasupasu jala dipasahat hata i, atau hata na uli hata na denggan tu hami raja ni pamoruonmuna. Antong raja nami, di na marlas ni roha di hita malam tingki on, tangkas ma i na tahalashon. I ma boru ni raja i naung gabe parumaen nami, boru nami na gabe, naung gabe hela ni raja i. Antong raja nami, pos roha nami gabe tangiang sian raja i tu ianakhonta na baru manjalo pasupasu parbagasan. Partingkian on hupasahat hami. Hasuhuton, tua ma hita sian i, naeng pasahat ulos tu borunta. Ataupun tega. Sebagai ucapan akan ulos ni daging. Nah, ya. Barang banyak. Jadi panjang umur, murah rezeki. Inilah yang bisa saya sampaikan. Tapi ini beda. Terima kasih. Tuhan memberkati. Musik. Dalam sini, Pak. Jadi dohonon nami do saotik pola. Boru, songon hata ni natua-tua. Nangkining bapa uda, mangalehon hata na uli dohot na denggan. Ingot ma i. Hata ni jamita nangkining di gereja adalah cinta dan kasih. Cinta kasih itu ada tiga. Satu, pengorbanan. Kedua, perlombaan. Ketiga, kejujuran. Jujurlah di antara kita. raja, raja. Dohononku ma songon i tu natua-tua. Tubu laklak ma tubu singkoru di gokhon. Tubu anak ma ho boru, hela. Donganmu ma ia tulang sarupa. Lomak do silinjuang, lomak so binaboan. Manang tu dia pe hamu antong mangalap boru, hela. Sai disi ma hamu. Di ginjang do arirang, di toru panggomgoman. Dagingmu ma na so nasida. Tondimu ma na sitongtong marsigomgom. Sahat solu, sahat tu pamean ni Tigaras. Ho di roha nami. Pasahaton nami ma ulos holong tu ho hela dohot ho boru. Sahat ma hamu tu parhorasan, sahat tu panggabean. Sai tongtong ma dipasupasu Tuhan. Parmusik, gabeanmu do antong, molo mangkatai natua-tua gabeanmu do, asa tandahon na adong. Ate, baen ma musik i. Abang Ridwan sipatu wakil sekjen, dison do bendahara umumta. Ima ala ito si Ruslina, songon i nang ito Nyonya Santuri, wakil ketua umumta ima amanta Ompu Axel Kamrol. Jala dison do tong hami jongjong sian pengurus se-Upatama Jabodetabek. Dison do amanta Jansen Siadari dohot uduranna. Na patoluhon, na dok do hami marlas ni roha, ima parsohot ni borunta dison. Ba ima songon na nidok ni natuatua ma inna, ba bintang ma na rumiris, ombun na sumorop. Ba anak pe di hamu amang hela dohot boru nami, boru pe tung torop. Pinantik ma inna hujur tu topi kopian, tu Dia pe hamu masa, dia pe hamu miju, disi ma hamu dapot parsaulian. Sahat na di ngolu na sahat ma tu bontean. Ba, sahat ma hamu leleng mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami. Baen hamu ma musik na i pasahat. Dangka ni arirang ninna pe di tonga ni onan. Dagingmuna ma na so jadi silang, tondimuna ma na sigomgoman. I ma hata sian hami hulahula na mansai situmorang, na sahat hamu sian hami. Liat ma hamu jadi keluarga bahagia, keluarga sejahtera, jadi keluarga sipudun, terutama di keluarga ni lae nami Sidabutar. Jadi songon dok ni pasal dohonon nami, tubu ma inna tambisi di tonga di toru ni Minasa. Sai tubu ma anakmuna angka na bisuk dohot borumuna. Sahat-sahat ni solu ma sahat ni bontean. Pasahaton nami ma ulos si ganjang rambut. Sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, sahat. Tangkas do diboan hami paboa pir. Asa tung pantoktok i boru-boru pasahaton, pir ma tong julu saluhutna angka boru nami, julu-julu ma. Hupasahat hami do. Dengke sitio-tio, dengke siudur-udur, dengke sahat. Asa rap udur-udur ma tong tu toruan. Tio ma muna. Sahat ma sude di sinta di rohanta. Jadi, ala ro do hata sempurna. Dok ma hata songon i. Mauliate, mauliate godang hupasahat tu hata pardenggan basa i. Ala dilean do di hita tiur ni pingkiran dohot tiur ni ari, mian Tuhanta di bagas tonga-tonga ni ngolunta on. Sonang so hariboan hita mangulahon ulaon ni berengkon. Ndang tardok pas roha berengkon. Ture, ulaon on dibaen ni damang, dibaen ni botong on. Mamatua angpau. Tong do di parpingkiran. Boha ma sibaen na las roha ni borungkon, na roha ni borungkon. Dong songon i do nangkin, na. Ahu mangolu inongmu, idangku, ra. Ndang boi ahu da. Holan ho na mangadopi ulaon ni berengki, i do dohononku. Alai, langsung mangolu. Asi ma roha ni Tuhan. Parrumah tanggamuna on, sirumah tangga na bagak ma on. Gabe sitiruon ma on di keluarga sagala, nang di keluarga Sidabutar da. Berengku, suang songon i di hamu bere sagala. Nunga tu leleng pardonganmuna on. Monding simatua on di haroro nami. Anggo ulos na huboan hami, ulos di badan. Anggo na mangulosi tondi, dohot na pasahathon pasu-pasu, di angan-angan na denggan tu hata do da, berengku, asi ma roha ni Tuhan. Sai tubuan laklak, tubuan singkoru ma hamu di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak, tubuan boru ma hamu. Donganmuna ma i saur matua da inang. Tung pe dao hami nantulangmu di Pulo Samosir. Di Jakarta on hamuna. Sai napuran tano-tano ma arang ingkon sirongrongan, tung pe badanta padao-dao. Sai tondinta i ma marsigomgoman di ulaon na uli di ari na denggan on. Naeng pasahathon ulos ma hami tu ho inang. Sai anggiat ma haroro nami. Sahat tu, sahat tu bonteanna. Sahat ma hupasahat hami. Sai sahat saur matua ma. Songon i ma hami. On ma asi ni samosa, mantap sude pasahat. Jadi parmusik nami, naeng pasahathon ulos ma hami tu bere nami. Baen dalam ma hasilnya seperti ini. Seperti sungai, hasilnya seperti sungai, hasilnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, hasilnya seperti sungai di hatiku. Bertanya seperti sungai, bertanya seperti sungai, bertanya Songon i ma di amangboru nami. Hutangi jala hujolohangi nangkiningan i amangboru. Opat panjouon ma di hami marga Simbolon. Di sada i, sada do hami anggo di haroro. Tung songon on pe di haroro nami amangboru. Las ma rohamuna alani dua sidohonon. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma tu Tuhanta, amangboru na burju, namboru Debata. Las roha nami, dari inang burju nami. Di bagak ulaon ni laengku on, tapuji Tuhanta. Di hasadaon ni hamu angka amangboru nami, hasadaon boruna. Anggiat ma tutu na ro, amangboru, asa dapot ma tutu songon hata ni situatua nami. Ihutur do panggora, dipasada do oloan, ninna gabe sama karangkuan. Di amangborungku marga Sagala, bagak huida, marsipanjouon jala rap sahumbula, udur dohot boruna, sangkani. Saur ma hamu amangboru, saur matua, baru sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, tung songon i pe amangboru. Hata mauliate nami, tu Amanta Debata, Amanta namboru nami, las ma roha ni amangboru, Sagala, Sagala. Songon i ma di hita na marhahamaranggi. Jadi, ala adong do songon iboto nami, tung dia adong ibotongku, hata, patah ma roha ni namborunta. Jadi, mauliate ma roha ni sada matanta. Jadi, mauliate ma tu Tuhan. Songon i ma di ho ito, dohot ho lae. Di hami on, angka paranak ni ompungmu do. Iboto ni inang tuamu. Opat taon do manjou tu hami, mauliate ma di Tuhan. Ro ho muse ito, ibotongku. Na marhahamaranggi do bapakta. Jadi mauliate ma di Tuhan. Anggiat ma iboto tu joloan na ro. Keluarga Situruon, na olo mangido jala boi pangidoan. Asa dapot songon nidok ni situatua ibotongku. Ompunta si Raja Parnain na marhuta di pamoruon, jala martapian ma tu Tao Toba. Asi ma tutu roha ni Amanta Debata, marhite pesta uju pasu-pasu on ito. Tu dia hamu marhuta, disi do hamu parsaulian, jala hatop hamu mandapot angka na asi roha. Jongjong ma ruma ijuk ninna marhite parmatua. Sai tubu ma ito dohot ho lae. Anak na bisuk dohot boru na marroha, dongan ma saur matua. Jadi, pinantikhon hujur ma tutu tapian, di dia hamu marhuta, disi ma parsaulian. Jadi, ro ma hami, ibotongku dohot ho lae, songon pasahathon parbue ni holong nami. Molo tung songon on pe. Debata ma na on, asa dapot songon na dua tutu. Dua tutu na dua tutu, dua tutu, dua tutu. Hami ma hubaen sibahen Debata, anggo ulos tondi. Baen hamu ma, ende parsadaan nami, Pak. Di hamu pamoruon nami, Raja Sagala, di boaboamuna, di boaboamuna, di parmuli ni bere nami, las roha nami. Holan sian hami tu hamu sude uduranna, songon nidok situatua do, nami, andorang dungka ma inna tu tugu ni lombu, tugu ni horbo, tugu ni titi, togu-togu ni lombu. Pengpeng ma hamu sude saur matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, patogu-togu pahompu. Ima sian hami tu hamu sude, pamoruon nami Raja Sagala. Buat bere kami Tommy dan pahompu kami. Jadi mau panggil tulang, mau panggil ompung, terserah kalian. Pertama dari tulang, selamat. Saya sudah sangat percaya terhadap kalian berdua dengan kehidupannya di gereja. Dari kami semua tulang hanya satu, apa yang dikatakan oleh pendeta, na nipasada ni oleh Tuhan tidak boleh diceraikan oleh manusia. Itulah ingat. Songon nidok situatua do dohonon nami, di ginjang ma inna arirang, di toru pabarbaran. Badanmuna ma na so ra sirang, tondimuna ma na sirang. Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Parbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmuna saur matua. Sahat solu, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Pasahat hami ma ulos on, sahat ma tu panggabean. Jala horas-horas. Musik. itu yang paling kau inginkan. Karena waktu telah Horas. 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 Hulahula nami, amang nami, tulang nami, Raja Situmorang. Mauliate ma dipasahat rohanami di sada ni rohanta. Na taluhut di ari sadari on, di parkawinan ni borumuna na gabe parumaen nami, anak nami na gabe hela. Tangkas binoto, memang sudah do na ro. Hanya dengan memang bunga pintu do. Bukan sih, ya. Aku betul-betul Ulos tu boru i, naeng ulos ma tu boru i, pangkeon nami tu Debata Sinambela. Songon i ma pangidoan nami, mauliate ma di hamu saluhut. Songon i secara khusus, baik. Mauliate ma di hamu saluhut. Songon i saluhutna ni parhaku, inang parboru, dongan ni nasida, saluhut di uluan ni borumuna, di uluan nami, anak nami, di uluan nami. Di hamu, hami tu dongan tubu Sagala Raja, Antong, berengku, boru nami, Didos ni rohanta ma mula-mula sadari on. Roham sandiri do terus terang, ndang tarulahon hami. Alani i didos ni rohanta, hamu ma mula-mula sadari on, hamu sadari on, sudah songon roham. Mauliate ma di hamu saluhutna, anggiat ma tutu bujur ari on, sai tongtong sada ni roha hita, mangulahon angka sigalan jolo ni ari on. Molo tung jempek hatangku, mangajak hamu, anggiat ma tutu bujur ari on, dirangkul hata hita. Na songon i apalagi, anggi boru, kakak, dohot, sasea, pandung, mauliate ma di hamu, di parkawinan ni anakta pada sadari on. Anggiat ma tutu bujur ari on, tong hita. Boti ma, boti ma, boti ma. Horas ma. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di Tuhan, dari roha ni singkop do las ni roha. Singkop do las ni roha, las ni roha, las ni roha. Borhat ma dainang, tubuan laklak ho inang, tubu singkoru. Borhat ma dainang, tubuan anak ho inang, tubuan boru. Borhat ma dainang, donganmu gabe, helangki rongkap matua. Horas ma dainang, di tonga dalan nang dung sahat ho di huta. Unang pola masuk, ai tibu do au. dohot keluarga besar Sidabutar. Tangkas do dibege hami ale Tuhan angka tangiang pangidoan dohot partingkian di keluarga ni angka boru, asa Ho na mangalehon pasupasu, pasingkop, pasipasupasu, asa keluarga ni angka boru sitaolas ni roha di Ho ale Tuhan, jala sitaolas ni roha nami angka huriam. Tu Ho do pasahaton nami sude angka pangidoan, asa pasingkop ma i di bagasan asi ni roha. Anggiat ala asi ni roham ale Tuhan, boi paradonhon keluarga ni angka boru gabe hamuliaon di goarMu, gabe dohot las ni roha di sude keluarga besar Sagala dohot keluarga besar Sidabutar. I ma pangidoan nami ale Tuhan. Pos do roha nami ale Tuhan, jala nunga dilala roha nami panuturion-Mu di bagasan ulaon nami. Mauliate ma di Ho ale Tuhan. Tongkin nai mangula hami di bagasan diri, Ho ma na mandongani hami, pataru ma hami sahat tu bagasan diri, sonang tu Ho ale Tuhan. Mangasahon asi dohot roha. Mauliate ma di Ho ala ni Anakmu Jesus Kristus, Sipalua hami. Amen. Asi ni roha ni Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia, i ma na tung mandongani hita sadari on.